Because of the hardship wey dey for inside Nigeria as we dey talk right now, they say the market women don provoke put for the matter. They say as e be like this now, they no fit eat two square meal in a day again as usual. Most of them dey say e better say Buhari dey there than Tinubu, say things don worse. As e be like this now, they say the solution wey they go bring come, make they kpai all the whole politicians, because na those people na dem put them for this condition. They carry their families keep abroad, wey carry their own children come dey make things difficult for them. Say they dey struggle to get to eat even three square meal, two square meal in a day. My people, e don red o. As e be like this now, the politicians wey dey for Nigeria, they dey use one eyes and one leg dey waka like fowl wey they carry come new. I want you to watch this video that I'm going to show you. Make you hear the kind anger wey dey for inside people mind. Watch the video. People say Tinubu better pass Buhari. How? Who talk that thing? How? Who be that mumu? Who know wey say Buhari go even come back? Who for more dey manage Buhari? But the best dollar is about 900. Fuel now. Yesterday I buy 900 naira for Port Harcourt. A whole Port Harcourt, oil city. Wey oil everywhere for Port Harcourt. For our village, oil everywhere. Na him we dey buy. This month, na him make am 1 year now. How the government be since him don enter? As he enter for 1 year now, some people wey die pass people wey dey alive. As he enter, people are dying, mad people full everywhere, thinking, women thinking. We cannot eat three times in a day again. Garri, we cannot afford a cup of garri. A cup of rice is 400 naira, 4, 5. We cannot afford it. We cannot eat. Where people that have two children, three children, some people have dropped out from school. Like me now, some of my children are not going to school again because I cannot meet up for their school. 1 year office na hunger for Nigeria. Yes, we want everything to be okay. Let the fuel come down. After the fuel come down, everything. Nigeria say everything don Japan. I don't know how Nigeria dey now o. Me, they talk now say Tinubu better pass Buhari. Who better for now? Nobody o. Everything don Japan. Nothing come out again. Garri, everything don condemn. So we no know. We are dying. Auntie, what about you? Forward ever, backward never. Na wetin I see. So, Tinubu started from where Buhari stopped. The hardship still dey come more more. Make So it's better. It's not better. Things are getting worse every day. No joy, auntie. No joy o. All right, thank you. No three square meal a day. All right, this morning. I dey die for hungry. As you see me, my body dey shake for hungry. No food. Nothing, nothing. No joy for Nigeria. Joy, you no see me. As you see me, no, see, I see. Ngwana, I no fit make head. Talk less, I never even chop food. Talk less of to make head. You no see head. Children dey for house, no money to pay school fees. You no go eat before you go pay school fees. Ah. So we no want that man. Okay, Mama, I get another question for you. The country no dey fine. E dey ugly. Nobody to pay school fees. My children dey for house. I dey hungry. Dem no chop tonight. Make na find solution. Na die we dey. Wetin we need, you feel say Nigeria, you want government to address now, ma? Make dem come, make dem send military come market. Make dem tell dem, oh yeah, all the market, make dem know the price. Everything dey high, high, high. Fuel don high now. You dey talk say na market people dey increase price. Market people na what be government na dey do am. Na wetin we buy na we dey sell. Make dem open border, fuel cost. Make dem open border. Make dem open border, make everything come down. Make fuel, make dem, Buhari abi na Tinubu? Where the refinery dey? Short, we no even need Tinubu for the seat. Who you need, ma? Peter Obi, make he enter. Make Peter Obi enter there, make we know where we dey. Okay, okay, okay. Nothing wey we no dey fit buy o. Catfish, based on catfish don reach 200,000. We no fit survive. People dey die. No be this kind one wey we dey. E no suppose to be like this. So poor people no go fit stay again. Before, last year, we dey buy based on catfish 70. Now, based on catfish now, we dey buy 130, 150. So we don tire. Nothing wey we no dey fit sell out. Based on garri don go 50,000. So this one na die we dey. The country don tire. Make dem just sit down, think am. Make dem enter the market. talk wetin dem go fit do. Make dem enter all those where rice dey from. Make dem talk am, because this one na dem, yes. Make dem table am, make everything come down. E don be 1 year today now for Tinubu for office. Yeah, we no need am again, na die we dey. Fuel, he say dem open another this thing. We no see, fuel dey high every day. So we don tire. Okay. Auntie, how you? Very strong. Normally, we say when Tinubu don enter the seat, come to wetin dem say, we bin dey pray that for the first time, say, when you don enter the seat, go make things dey normal. But now things come dey higher more and more. Now, many people wey suppose to think less, many people dey mad, so they die. Madness, come, think less dey make so many women die. Now, dem say things go fine, things dey fine, things no dey fine. And things ridiculous. Rice na how much? Garri na how much? We wey we dey go school, people wey get children dey go school, school no dey go school again. Dem say make dem train our children go school to better education, that we go get people go rule us for Nigeria. If dem no fit pay school, dem no fit go school, how dem go fit rule us for Nigeria? Wetin you want the government to address for? Wetin I want make dem address be say, make she make things normal. Like fuel normal, like fuel too high. Make fuel come down. All those rice, everything too high. Everything for Nigeria don high. Both common okra, high garri, na die we dey, make things high. So na fuel dey influence the price of commodity in the market? Yes, and they say we owe. They never pay the message they do for. When the salary, we dey go finish. Na wetin she promise us, we dey wait no one. For 1 year now, if you see people wey don die for now, if everybody die finish for Nigeria, who you wan sit down, who you wan rule for the seat? You dey talk na say this Tinubu administration better pass Buhari? No, worse na. I go say e better pass Buhari. Buhari become better. Better pass am. Buhari sometimes we dey manage small things, things dey one. Fish never even cost like this. Buhari things cost, cost, but if things no cost like this, money no dey, but things no cost like that, wey be say we go die. Now before e go rule us finish, now we don die finish. How many people go rule for the seat wey sit down? You no go rule anybody again. You go rule yourself for the seat wey sit down. Na woman be wey suppose to rule. So make make things right so that we no go die. Men, help us make things right. Make we help people, make things come down. We go still manage our life. Dey hear me? If this dey normal, normal before wetin we dey sell, at least e go make small a day. Shop now. All the politicians, all those big politicians, they should bring them and slay them. They should kill all of them. That's how we hold them accountable. It's by killing them. Yes, they should bring our money, let them die. They are of no use to Nigeria. People are saying this Tinubu better pass. I said nothing. All of them. All of them. They should bring all of them and kill them. They are of no use to Nigeria. Revolution should take place in Nigeria. You are calling That thing that happened to Ghana, let it happen to Nigeria. All right, thank you. Thank you, Auntie. Tinubu comot. Tinubu, oh boy, that guy don dey celebrate 100 years, 100 days, 1 year office, and dollar dey 1.5. Dollar is about 900. Fuel now. Yesterday I buy 900 naira for Port Harcourt. A whole Port Harcourt, oil city. Wey oil everywhere for Port Harcourt. For our village, oil everywhere. Na him we dey buy fuel. But people say Tinubu better pass Buhari. How? Who talk that thing? How? Who be that mumu? Who know wey say Buhari go even come back? Who for more dey manage Buhari? But the best option wey we be vote wey dem no gree give us, na im dey pepper us. Eh? Just look at Abia State now. They are managing their economy. They are enjoying. From the day that Labour Party guy enter, this is moving fine. Go to Abia now. They have work all the roads. Yeah, my wonderful people, you are welcome as you have watched that video. Shebi you don see am, things dey happen. I'm going to show you this video. Make you see the people wey you call police o, wey suppose protect you, where dem dey collect aka azu. Now, one don expose im colleague for the matter. Just watch this video. Man, open this money. This one, no, this new one. Open it. No, open this other new one. This one. Turn it. Open this one. Turn it. No, let it face me. Let it face me. Let it face me. What can you people see here? On top the zero. Eh? Here, call. What can you see? Do you know that in outside country, in Europe, in America, in other countries, you hardly find their military in the street? the military take charge of their borders. The military is in their bases. You cannot see them in the street, just the way you see military everywhere in Nigeria. Why the people dey carry people every day for inside bush? Those bandits dey enter inside towns, dey take over villages, dey enter villages, dey take over everything. But when you come to the street of Owerri, you see military. You come to the street of Aba, you come to the street of Enugu, you come in the streets everywhere for Nigeria, you find the military. What are the military doing where civilians are living? They are meant to be in the border or in their camp in case of any aggressive from other countries to the country which they are, as country like a, let me say, business center like Nigeria, you know. So I don't know what is wrong with Nigeria. I don't even know what is wrong with Africa. When you see military running around in the street like as if it's not their job. You people are imitating Western world. Why can't you fully adopt their system and do the way they do and let people get peace? Work of police in Nigeria, military are doing it. Work of road safety, police are doing it. Work of vigilant, police vigilant, military and police are doing it. I don't understand. So to show you that this is not a country, it's just a business center. And let people go and create their own country. People said no. Look at where we find ourselves today. Do you think that if anything happen in Nigeria, that house you buy in America will be safe? Because the people living there where you are killing their own people will leave you to come and enjoy in America. It's super story. And people, share this video, you get why.